Io ku lahe kau ha mo hama. Kai ke fu mahu inga ia. Ko me au mahu inga ko sino si suka si o mau mo ni e tangata pa mo fefine tui. Ko me au mahu inga. He ku nga he whaka ma opo e mo ui ko toa pe ki he fu i mea ko ia. Amen. Kai ki ala tu ko ta ko au na u ha mo na u tu mari e mau family na pe hembo. E kai au bit. Ikai au bit. Toka mea e ko whatonga i kai. Mea ni, ka pau nau tau mau e whainga maari e kotoa ko ni ke tau whanongo ki hono malanga i e wholofola he taimi ko e ni. Me he mo ni te ki he sāpate. Nā ke whanongo nai ki he reo o Sihova pe i kai. I ho o. Whamore ki ho taimi, me he mo ni te ki he sāpate ko whanongo ko ni. Nai ai nai ha mea nani whaka ilo maka te ki tau tolu. O ku lea mai o tua ki a te au, i he wholofola ko e ni. Ko ha mea ki ni hanga whaka aki ai, ho tangata i lo topo ko e lau maari o tua. Kena, wow. Wow. Wai tai mini hu tau sio o, tau alupe ke hai, tiri checks, mo hai kau malanga mo mea. No. O kuia e ki whai whekau, o kuia e ki toko tahte ne wahe mea ia. E ke hepe ia, me he mea wahe kau. Tuange peka kai unau alu na tolu ke kau mea. That's their calling. Koe ui ki nau tolu he eiki. E tunga koe ia. Ka kono hui ngā koe wholofolau tala mai. He kai ke alu no ia pe whoki mai. Ta iai hafua e wholofolau ia. Amen? Toko mea ko whaamu koe ni koe ka te tau tolu ke tau mao e whahinga. Mooni koe ia mehe loto. Koe taimu tau talango fua ai. O tau talango fua, meho tau loto. Amen? O koe ka tau talango fua pe hange koe whanau. Ko pau ke whai ia kono inga he kapake ne whai e tau tea ia. Talango fua pe nahe koe me eu te tonu ke ne whai e ia. Ai mea koe iau whekau i. Ka ko hinga aku ke talango fua meho tau loto. O ku whakamomone tau tau hiki he eiki. Amen? Pe he koe wholofola ko toa pe iau malanga i mo mea o ku iai pe malohi da mai balo. Hei kai te mai iau ha wholofola. Pe te whiri wholofola au. He koe hinga koe malohi a ki a te au. Amen? Koe malohi a ka te ki tau tolu siasi Unstoppable Church. Malohi a ka te ki tolu mo mea mai. I he ope. Kene hanga whakamalohi a ki tau tolu. I he whanonga koe ni o tau whai. Whawhetai. Heu mou kei hā whaka mai utau kei kau whakatahain. Tānge sia whamiri. Ko mawai ua. Ko atu e whahinga. Whawhetai ka pana mateu teu whahinga ko ia. Ko e tāpuaki. A e taimi tūna au ia i ki tau tolu. Whakamamahi kono ngā ka pauna e kai ke mateu teu. Ko hono o ngā pe. Ta koe whehu ia ko o mai ihe e whiawhi koe ni. Pena ke whanongo ke reo e o tua. Iho o. Whanongo malanga mo ke. Pako o mia e wholofola koe ni. Whamalo ka te mōtolu mu wha a ahi hake ki he tau pēsi. Mana tu e koe tau pēsi Unstoppable Church. O ku whalere e tau tivou sini he aha kotoa pe. Tau whamalo ka te mōtolu. Ko ilo mu whemo e kina he ngāwe mo mea. Kau kei hoko koe koto tāpuaki. Ho mu ahia e tau pēsi. Peka pau kai ke mou te kia ke mou connect ki pia moia. Pia mou whainga rewa ke connect ki ai. Te me whong. Peko o mai e wholofola koe ni. Ki tau wakai ki ai. Tohi a whakaha pa koe wahe hono tolu pa koe vesi hono ua noa. Whakaha vai tolu vesi hono ua noa. Ai au mos ilo ko toa e mou tolu e wholofola koe ni. Ai au pehe hono whakarea. Vesi hono ua noa. Wakai o kou tou i he matapā mo tuki tuki. Ka pau e whanongo e hataha ki hoku leo mo to'o ai matapā. Te uhu atu kia te ia, pe te makeinanga whakataha pia mo au.
Wakai o tu he matapa mo tuki tuki. Sai, o ka paure ba te kai ke tau whanongo ki he re o ofa o tuanga te tau tolu. O ku kei tō pe si su o tuki tuki pe he matapa. O ku kei whakawhanongo pe, o kei tatari pe, kono uhi ngā, ke tō ai matapa. Ka pau e tō e hatoko taha, mahino o ku whanongo ki hono reo. Amen? Ko rau he tau mau, fu whainga maari e ko e ni. Me he aho ko toa pe, e tau whanongo ki ai. Mea ni, o ku tau whakakaukau i haki i taimi. Ko e ni, ko e reo e ni o tua urea mai kia te au. Peko hea rewa mea te tau whai ai. Mea ni u tau talango fua ki hono reo, he taimi urea mai ai, po tau pe o i ka mahalo pe na kai koe mea e neo whi maa koe ke pe he. Ka kono hinga koe hanga e tau sio, pe mo e tau, aki tau tolu koe kakai tui. Tuanga e kau tae tui ia. Ka kono hinga koe kakai ko nau whiri ke nau mui mui, ki he otua koe eiki ko si sukalaisi. O wanga fefe, o kui ai e tuunga, talamai, koe, hange koe otua koe lau maari e oku whanawhana, pe ko hono ki le oku wanawanaiki, ai ne tala no mai ka te ki tau tolu. Amen? Paneonga pepe kai te tau saia ki tau tolu, ihe whanawhana mai koe ape i kai, ka koe mea koe i hono, iku anga o mea koe o mai koe, koe mea pe iku e kaulere pe kia te koe. Amen? Amen? Pakono hinga yo whaingata ai ke whahinga ke toi mawahe me tu unga kouna. Whaingata me whahinga ke toi laka, ai mo wiki mua e pehe ai pe ia. He kohono uhi ngā pe, o ku te eki ai ke nau whanongo ki he reo ofa o e otua. Tuki tuki be sisu. He kai peke whiu i he tuki i he matapa. Ko koe ia o ku iai tari, ko koe ia o ku totonu ke hanga whakawa i matapa. Koe whare ia koe o ou, ko koe pe o ke whaiteri haki ai. He ko whare ia ou, koe api ia ou. Ko haite ke tō i matapa ki ai, pe ko haite ke tāpuni matapa ki ai. Koe whaingai niu te whasisiat ki tua ko mea una raka, te uki nofo peo hena. Aua? Ko koe pe o ke whaiteri haki ai. Pe te ke to'oi, tuku ke hepe whangamopuna. E whakaawa na whaika nau tolo na toi whare. Ko koe pe oku ke pure ki ai. Ko koe pe oku ke pure ki ai. Mea ni, te ke tuku ai pe koe ke nau nofo i tu e whangamopuna. Hei kai ke nau te au na toka wheitu. Ko api e koe whakatunga makai mo mea te nau tolo sio ata. Ko sayang ho whakaawa e koe matapa. He? Te ka paure wa iha ka veinga te o mai, to o pea me he tau. O pehe hono whalea. Ako ke whanongo ki he reo o Sihova. So you learn to hear the voice of God. Amen. Ko koe au tatonu ke ako i ho o whanongo, ke whanongo ki he reo o Sihova. He kaha mea uta tonu ke whanongai ki here o Sihova. He kono hui ngā he koe mea ai o whi mau ke kamata mea ai, koe tui whi mau ke mau ke. Amen? Tamai. Whanongo. Pea ke ongo i a re o Sihova. Kai lava ke ha. Ke whakaawa e matapā ki a kalaisi. Kai e kei tuki pe e kia. E kei tuki pe e ki. Humai. Tahe mea whakaofa he tau ilo. Ka pau ko e kia no tau whakahanga. Whakaawa e matapā. Amen? Whakakau ange ke whahinga tāpua ki mo whahinga. Whakatoi. Wow. He koe taimi ko unofo e tau mo ui koe ihe fola. Pea mo e tau whakakau he ngahi malanga mo ngahi mea whakaai aki koe ki tau tolu. O koe ke ilo koe taimi ko uhu mai e hiki kia te koe. Amen? Koe taimi to tonu pe iau haua i kia te koe. Mai koe au ene kou tuu o taritari kia te koe. O kou kei tuki pe ia. Tuki pe he matapā. Kai ou arewa. Ke whanongo ki hoku reo. Pea te ke to'o e matapā kia te au. Amen?
Pe ko mai rewa fehu I ko ni ka te ki tau tolu pe he. Koe hea rewa ai tāpua ki, koe hea rewa ai whakamonu ia ka te ki tau tolu te tau mau. I he tau whanongo ki he re o tua. Uluaki koe, poini uluaki, teke mau ai tui. Aia koe whakahāia wahe tolu veso no he tau vesi a ki tau tolu pepe. O ka pau pe e whanongo mai hataha kia te au. Pea koe tau whakatātā, koe pēteri ake koe ko e palahame. Aia koe senesi wahe hono taha waia, koe vesi hono uluaki. Pea ka pau hau ai tui, pa me he whanongo. Ki he otua, pa koe whanongo ki he wholofola ai otua. Pea ko ia, he kono hinga koe mea ofa ia, ai lau maari e ka te ki tau tolu ai tui. Tamai hen, kako eni, kua pehe e Sihova kia e palahame. Kua lea a Sihova kia e palahame. Pea toko whamatala I pe ngahi mea koe, e hoko koe ka e palahame. Alu koe I he whanua pa miho ka I ngā, pa miho whale o ho tamai, kia whanua ai e te whakaha kia te koe. Koe whai lea pe. Amen? Koe whai lea ia koe, utotonu koe ke tau nofo koe o siofi toko taha malanga. Kai ke tau whemu ai ke osi ka tau alu, koe no ngā koe whiakaia po hame. O kui ai e whai lea, o koe lea koe ia, o whakate whito mai pe, koe toko taha pe, toko taha koe ia. Koe no hinga he kuke iai he taimi koe ia. Koe no hinga ke whanongo ki ai. Pe ke whanongo ki he reo o tua. Whakaukau ke mo ia toko taha koe ni talamai, na nau hiki holo pe. Na kai ke nau tui o tua ki nau tolu ia. A e palahame, pe mohono hako. Koe nau hiki mene nau toke wheitu e taha. Koe o mai he nau tamai ki nau tolu ki ai. Pe tamai, pe na e whanongo ai toko taha koe ni. Ko toko taha tae tui koe ni. Whanongo, wakai ki he whakaofo o tua o tau tahu ki ai. Whanongo ia, ai toko taha tae tui, kau toko lahe kau tui ia, o koe ke nau lava ki nau toke nau whanongo ke reo Sihova. I kakai unaulau, I'm not saying they are, have faith. I'm talking about a people who call them, follower of Christ. Toka kakai tui ki nau tolu, kau te ki nau whanono nau tolu ki he reo o Sihova. Pau kai kiu, mandui. Kai ki whakaukau I he negative ways. Ka kohono o hinga koe mahu inga ka te ki tau tolu. Ke tau ilo ke tangata tui ki tau tolu, o totonu ke tau whanongo ki re o Sihova. Kai ke whiu he whanongo, ko hoa mo whanau mo hafua. Pepe ahoni ke whiu ke whanongo ki re o Sihova. Whamamau ho toka ngā ki re o Sihova. Tamai, mau he tamai o eiki koe nia tui I he ne foi whanongo pe. Mua meniti pe koe ia. Nā ne whakaatai ke whanongo ke re o Sihova. Mua meniti ana ne mau ai tui. Mea ofa ia ka te tau tolu. Ta whaka, nā e anga whe hono mea ngāui ake o tua, hono ui. Kai ke tau te handa tolu, ai ke tau te whakauhi ngāi mo tau whakaukau. Koe pure pe ia o tua, pa whai te riha pe o tua he mea ko toa pe. Amen? Whai te riha pe ke mo ui pau, whai te riha ke mate. Whai te riha pe ke mea tene tāpua ki, koe mo mea he kai ki hanga o atu kia te koe. Talma he Isaia nime nima pa koe vesi hono taha tahau pe hea. Koe ni kata koe whapalang, pilitania niana. So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty. O hange koe ku wholofola, o ku aluatu pe mea te au, hei kai ke whoki tae fua ia. It won't. It will never come back without any fruit. Ko pau pe ke whoki mai ia pa moe fua. But will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Kaya ngata pe, ihe ne whoki mai le fua, ka e whakakakato a hoku whina ngalo,
ai mea ko loto ki ai. Hallelujah. Amen. He ko hano finangalo. Ko finangalo ke mau mo ui o lahi au pito. Ke o te ke no fo pe tunga kona ku ke ai. Ikai au pito. O ku ia malohi he fola ai o tua. Pe kai ke foki da e fua ia. The fruit of the Spirit, that is faith. Sorry, Brother Nama, didn't realize. Ai ke mo oi, ai ke mo oni e tau tui. Amen? Tamai moa ai tui he talango fua. Faith go before obedience. Amen? He kai ke tau talango fua ki tau tolu ki mua, pa tau toki mau ai tui. Ika ai. Kakau talango fua ki mua te ke mai tui ia. Pa talango fua pe tau tolu, he taim go tau whi maari ai. Tau talango fua pe ki tau tolu, he tau taim go tau whi mau ai. Te talango fua pe whanau he kono whekau, i nau tolu he mātua ke whai ai pui. Pa moe ngāu e ko iau whekau ki nau tolu ki ai. Ua. Ke talango fua ai. Asi he vesi hono wha. E tohi pia senesi. Vahe ono tahawa po ke vesi hono wha. E osi ono whakamatala ngahi monu ia. Pa moe ngahi mea o whai he o tua. Koe pureanga pia tāpua ki i moe hafua. Koe palomesi a ke tamai o eiki koni. Pa koe vesi hono wha pia behe ai. Koe nai alu a Abraham. Koe osi pe ho whanongo. Pa koe alu. Koe talango fua ia. Amen? Ngau e rewa. O ku ngau e rewa e tau mo ui o whakatatau ke fuo tuu. Pa moe palani koe ia ai o tua. Nani hangau. Oha. O mai ai ki tau tolu he maama koe ni. Mana tu ina kai ki o mai tae uhinga ki tau tolu. Na e ai hono uhinga ho o mo ui. Na e ai hono uhinga ho o mo ui. Te ki toko wale ha aho. Hau whakamo ui halau maari pepe. Wow. Na kai ki whakaukau hena ni afi. Iyo he kono uhinga hena e ai uhinga ho o mo ui. Na e hono uhinga ho o mo ui. Na kai ki o mai. Tae uhinga koe. There is a reason why God saved you. That you come to a time that you realize that there is that purpose why I was here. Alu. Hiki holope. Tamai koe moi ai palahame tamana au hiki holope. Aia, kohono mo ni. Mea koe te na wao koe ki ai. Koe mao ai te na mao. Koe mea koe te na mao ke mwhanga mea kai te na mao. Pa koe pe te na mao. Ka wheitu o momo mea au pe ke na nofo ke unga koe ia. Nai pehe mo ui e tamai o iki koe. Olo hinga. Koe tua. Tamai teu tāpua ki. Kai te koe Abraham ka teu tāpua ki. Ia moho whanau. Ka ke tau tangata. Palpa mai na fehanga siko ni laut e tau vesi fo e o se hanga he o ta fo tu